Nyini ti tuna salo tuma ka ti yɛn naa chaŋ ti bo vua n-di. A wum? Ti yaba Naa Mahimaru o wuhi paɣ bia ni ŋun yaaŋa yɛlimari ka o kpaŋ maŋkaano ni bo m-baɣa ni goyunsi la ni ni kuli noli din viɛla din laɣim nyuri ba. Di zuɣu a ni niŋ binshɛli maa dini n-yɛn laɣim salo maa na. Zaɣila kɔhirila shinkaafa ka a gba kɔhiri shinkaafa ka o kɔhiri shinkaafa. Amaa ni ŋuri zaa nyɛ maa n kpaai di maa namba wan. Zaɣila buɣiri ka n buɣiri ka o buɣira. Di zuɣu n yɛlimaŋ maa chɛmi ka niriba kanna n sani saha shɛli kam zaasa. O yi kana, n yi bi nya shɛli n yɛn yɛli o n yɛn bi nya li. N yi nya shɛli din ka yɛn yɛl o, ka yɛl o chaŋ ti suhi Naawuni ŋɔ, n ŋɔ ni niŋ o, ka o chaŋ ti suhi ka nya di tuma. Bɔ n-yɛn chaŋ ka biɛɣuni ka o sa kuli hal labina. Amaa ni yɛl o shɛli maa zaa ŋun na ʒi n-gɔnchiribili. Biɛɣuni bi lee yɛn yina, ka yɛli ŋumbɔŋɔ, ŋun na ʒi n-nyɛ li. Ni yɛli ni o chaŋ ti suhi o nya shɛli o bi nya li. Biɛɣuni bi lee yɛn yina, di pa n-dila vua, so bi lee yɛn yina n-sani naɣila n-dila vua. Di wurim ni n ni buɣiri m baɣa maa ka yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, n na bi nyari bɛ yɛtɔɣa, m bi nyari li. Di zuɣu n nɛli maa di bi ne, n labi bo nɛli. Di zuɣu n yɛrila gajɛ ŋmɛriba, n yɛn kpahila yi zuɣu ni. Ku damiya Mosangaŋ maa ka miri bahigu zuli ŋɔ ni yɛri ŋɔ ni yɛri ŋɔ a yi zaɣisi ka zaŋ n yuli ni n foto n-tum lala tuma maa, man bee n yɛla din yɛn niŋ, amaa din ka bi ti doli di nyaaŋa nyin yihimi n dahilahichi. Bilichin yaa yiɣi a ni yuuni li shɛm maa. Bilichin yaa yiɣi la wahu ku tooi vuli o kpee niŋ kpam, dahinshɛli n-kani. Di zuɣu nyin ŋun niŋ li ka wum n yɛtɔɣa ŋɔ, zom yomyoma n-yihim binyɛhiri a biɛhigu puuni, ka pala bɛ chɛ ti dini la, di ti n-ti so nyin dini. N kul yɛlimi ka na ʒiɛri zuɣu, yi bi chɛ ti dini la, di ti n-ti so a dini. Chɛli ka ti chɛfula ka ʒɛmi ha. A ni tooi nya ka so zaŋ kanna zani ŋɔ ka yi ni o ŋmɛri nupuɣu yaa nayili zuɣu ni bee o ŋmɛri nupuɣu ni a ba kpɛŋ kari naa zuɣu ni bee o ŋmɛri nupuɣu ni a ba kpɛŋ yooi naa zuɣu ni bee o ŋmɛri nupuɣu ni a ba piri miɛŋ lan zuɣu ni zuɣu ni bee o ŋmɛri nupuɣu ni a yab toli naa zuɣu ni bee o ŋmɛri nupuɣu ni a yaba kumu naa zuɣu ni ka yab di bi yaɣiya Ayi, Dagban, ka Dagbanli m-bala. Ehe. Ti Dagbanli ŋɔ puuni bia bi puhiri ninkurigu, to ti Dagbanli ŋɔ puuni tarimba puhiri naa. Guma, hali yi paai nayili zɔŋ ni, sokam malila o ʒishee. Ninvuɣ yino kɔŋko n-qualify ni o puhi naa la, di niŋ ka tamsili bi gbaai ma. Di zuɣu yi daari na nti nya ka a yɛn pili a yɛtɔɣa ka yi naan ŋmɛri di puhi yaa ka za zuɣu ni maa n-daari n-gari a yɛtɔɣa maa di lahi ka bukaata. A pun fiili naa maa. A bi chaŋ nayili. Kpambaliba nyɛ kpambali nyɛ na guli ni yaɣa zani zuɣusaa kpambali maa ni yiɣisi zani zuɣusaa. Naa puhiri yaa ka za naa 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 puhiri yaa ka za so bɛ n puhi naa dasiba ka o mini naa puhi taba. Naa puhiri o ba piri yaa ka za Naa puhiri o yaba yaa ka za Naa puhiri o ba kpɛma yaa ka za Naa puhiri yaa ka za Naa puhiri paɣasara ni nachimba Magaʒiya ni o nyaaŋa naa puhira Gomna naa nyaaŋa naa puhira Lala ka bɛ yɛn puhi sokam zaa nti naai. Di zuɣu so yɛn be naa yi mini naa sunsuuni di di yɛtɔɣa mali tiri ya. Di pala yini di ŋun bɔŋɔ yɛlila o ni bɔri shɛm ti naa ka naa gba yɛli o ni bɔri shɛm ti lala niri maa. Di zuɣu.